Dagitoy apakasaritaan idi ni Moises adu digitin na aramidan gapo iti panagdayaw na iti Dios. Tadi gitoy mabasa ken pagilasinan addada ditoy iti lokot iti pagbasaan nga kinunana iti Exodo 6 iti 28. Ket naramid idi aldaw iti panaki sao iti Dios ni Moises iti daga nga Egypto. Tay iti bagbaga nga daga iti Egypto adamot laeng kadagiti tao iti banda iti Egypto gapo kadagiti panpanunot kadagiti tao. Tadigitoy apamaneknek addada anaylanad iti lokot iti pagbasaan. Kasi di mabasa iti Exodo 6 iti 29 iti Diyos nakisao ken Moises kunana siyak iti Diyos sa ken Paraon nga ari sa Egypto amin nga sao ken ka. Igita sinasauna ken ni Paraon. Ket daytoy Paraon isu iti ari iti adda iti Egypto. Tadigiti kapsat kas kinunana iti Exodo 6:30 ket ni Moises kinunana iti Dios adtoy siyak di nakugit kadagiti bibibigna. Isu dayta kapsat nga haan nga nakugit nga kinunana gapo kadagiti sasao met laeng iti ngiwat na ket kasano iti panangi pangato kanyak ni Paraon. So dayta kapsat pamaneknek kadagiti nailanad kadagiti sursurat. Iti mabasa iti Exodo City iti 1 ket iti Dios kinunana ken Moises kitaem iti binalinka kas Dios ken Paraon ket ni kapsat mo nga roon isunto iti mamadtong. So digiti kapsat nga imbalbalikas idi detoy aroon kini Moises idi nga inadadalan na baeten digitoy anaylanad kadagiti sursurat. Ta iti panakasarukod na isu ni aroon nga mangidaldalan kadagitoy asasao nga nagakpo sa dingato digita. Ta kinunana iti Exodo City iti 2 siyak sa 8 amin kadagiti bilbilin ko ken ka ket ni aroon akabsat mo ibaganan to ken Paraon abaybayan na pumanaw iti dagana kadagiti anak iti Israel. So di kita kapsat akas pamaneknek igitoy anaylanad. Iti may mabasa iti Exodo City iti 5 ket kadagiti Egyptios maamuandan to asyak iti Dios no iyon natko iti emak iti Egypto ken alaek kadagiti anak iti Israel iti tingada. Ta iti tingna nga ibagbagada igitoy anaylanad kadagiti sursurat addamet laeng iti tinga kadagiti panpanunot iti tao digita iti kayat nga sawen kadagiti nga ibagbagana nga kas iti adda iti Egypto ken Israel addamet laeng anay mula kada tayo iti uneg tayo ngayon na ibagbaga igitoy anaylanad kadagitoy sursurat. Kadagiti pamaneknek mabasa iti Exodo City iti 6 ket kasta iti naramid da Moises ken Aroon kas imbilin kadakwada iti Dios kas iti inaramid da. Tadigitoy isu digitoy iti naramid da apan nakasarukod ngadda kadagiti naimaldit digitoy sursurat. So kadagiti kapsat alain nyo adalin nyo iti kay papanan na igitoy
asasao. Tarigitoy so tinawe paiso ngadda karigiti na ilanad. Igitoy asasao nga nagapo iti Diyos. So karigiti kapsat ipapaabot ko kada kayo gapo iti Facebook tapno maadalyo karigiti kayo papanan na karigiti na espirituan apalawag ngadda tilinaon iti Biblia. Katagyaman nak iti Diyos Ama manakabalin sa amin. Amen.